Сыктывкарса «Орбита» ӧдйӧ паськалысь район. Лэптӧны олан кварталъяс, лӧсьӧдӧны йӧръяс, матынӧсь школаяс, садикъяс, амбулатория. Ӧні восьтісны уна могъясас шӧрин. Сегодня действительно важное событие для жителей микрорайона Орбита. «Орбита» районлы тайӧ збыль тӧдчана лоӧмтор. Комиын быд мортлы колӧ нюжмасьтӧг сетны государственнӧй да муниципальнӧй услугаяс. Шыӧдчыны МФЦ-ӧ налӧн лыдыс 90 нин. Кӧсъя сины республикаса олысьяслы дзоньвидзалун, шудлун, шедӧдӧмъяс. Чайта, офис кокньӧдас «Орбитаса» йӧзлысь олӧм. Уна могъяса шӧрин сетӧ 400 сикас услуга. Декабрын офисӧ воліс нин 128 морт. Водзвыв позьӧ гижсьыны телефон либӧ сайт пыр, либӧ пыравны офисӧ гижсьытӧг. Если гражданин по каким-то причинам не может, например, лично приходить в МФЦ, у нас предоставляется услуга выездного обслуживания. Мортыс кӧ ачыс оз вермы волыны офисӧ, сы дорӧ ветласны дон босьттӧг. Сідзжӧ позьӧ звӧнитлыны, сэки оператор индас кад, кор позяс волыны, кутшӧм документъяс ковмасны. Таво тулыснас «Менам документъяс» офис восьтісны Гӧрд Затонын. Посёлокын 15 сюрс морт дыр виччысисны тайӧс. Ветлыны карӧдз услугаяслы абу зэв лӧсьыд. «Орбитаын» офис лоис юркарын МФЦ-яслӧн кывкӧрталана помӧн. Открытие каких-то новых офисов у нас не планируется, да? Выль офисъяс сэсся ог восьтӧй, ми могмӧдам нин ставсӧ. Кутам пыртны йӧзкӧд сёрнитӧм могысь бурджык да тэрыбджык уджалан ногъяс. Ӧткымын шӧринын лӧсьӧдӧма торъя юкӧнъяс налы, коді кӧсйӧ босьтны услуга электроннӧй ногӧн. Республикаын «Менам документъяс» офисъясын ставнас 266 ӧшинь. Таво воліс 880 сюрс шыӧдчӧм. Медводдза паспорт, гӧтрасьӧм, кага чужӧм, аслад удж либӧ выль керка. Услуга босьтны лоис кокни ӧдйӧн да матын. Наталья Муравьёва, Ольга Коняева, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.